anatsogolera mwambo olandira timuyi. Dziko la Malawi likupititsa patsogolo ntchito zokhazikitsa njira zogwiritsa ntchito moyenera mzeru zamakono zomwe mchingerezi zimadziwika kuti artificial intelligence. Ndipo anthu mdziko muno awalimbikitsa kupanga zisankho za mzeru pa zachuma kuti ateteze ndalama zawo zopuma pa ntchito. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anasankha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana kuti akayimire president uyu ku msonkhano wa G46 wa maiko a mbungwe la SADC ku Durban mdziko la South Africa. Msonkhanowu unachitika kuyambira pa 16 mpaka pa 17. Beatrice Juma akufotokoza zambiri za ulendowu mu ripoti ili. Atafika ku Durban, Enoch Chihana anakhala ndi zokambirana ndi nduna yona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena a George Chaponda za mmene misonkhano ina yapadera yomwe ndi gawo la msonkhano waukulu wa SADC yayendera. La Mulungu pa 16 August, Chihana anatsegulira msonkhano wa nthambi yona za chitetezo ndi ndale ya maiko a mbungwe la SADC, Organ on Politics, Defense and Security Cooperation. Dziko la Malawi lakhala lili wapampando wa nthambi kuyambira mwezi wa August mchaka cha 2025. Pansi pa utsogoleri wa President Professor Arthur Peter Mutharika, dziko la Malawi analiyamikira kamba kugwira bwino ntchito yake ndipo linapereka ripoti ya ntchito yake ku msonkhanowu. Mlembi wamkulu wa bungwe la SADC Elias Mahosi anati mgwirizano wa maiko a SADC ndi wofunikira kwambiri pa nkhani ya chitukuko mchigawochi. Ndipo lolemba pa 17 August maiko a mbungweli anachita msonkhano wawo wa G46. Poyankhula potsegulira msonkhano, President Cyril Ramaphosa wa dziko la South Africa anati maiko kuti apitirire kutukuka pakuyenera kuti pakhale chidwi pa ntchito za mafakitale, ulimi ndi luso la makompyuta mwa zina kuti chuma chikwere m'maikowa. Pomaliza pa msonkhanowu, atsogoleri a maiko a mbungwe la SADC anagwirizana mwa zina kugwira limodzi ntchito yotukula ntchito za mafakitale zomangamanga ndi zina kuti maikowa akhale ndi chuma chokhazikika. Ine ndinothokoza kuti president anandikhulupirira kuti ndikuzobwera kuzayimira pa msonkhano ofunikira ngati umenewu. Zambiri zomwe takambirana makamaka ku Troika choyamba ndi mavuto amene akuchitika ku DRC, konde imene ku DRC. Komanso ku Madagascar, mavuto ali ku Madagascar. Komanso nakambirana ndi mavuto amene ali ku Mozambique. Koma ku main summit kwambiri emphasis yathu inali ku development ya maiko, kukhudzana za malimidwe, komanso zokhudzana ndi minerals amene alipo, komanso misewu ndi zitukuko zosiyana-siyana zomwe anena kuti nzofunika kuti maiko atizigwirizana zipanga zinthu limodzi, kuti maiko atizitukikira limodzi, kuti pasakhale vuto lilonse tikamayenderana, pakhale misewu yabwino, komanso maiko mukhale chakudya chokwanira. Kuonjezera kuchita nawo msonkhanowu, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ya Enoch Chihana anachita zokambirana ndi president wa dziko la Zimbabwe ya Emmerson Mnangagwa, komanso mkulu wa Arab Bank for Economic Development in Africa BADEA Abdullah Al-Masaibin. Ku msonkhanowu, dziko la Zimbabwe linapereka umpando wa bungwe la SADC ku dziko la South Africa, ndipo dziko la Malawi linapereka umpando wa nthambi ya chitetezo ndi ndale ku Eswatini. Beatrice Juma, MBC, Durban, South Africa. Kunali mkoke pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pamene timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yafika mdziko muno kuchokera mdziko la Morocco komwe imasewera nawo mpikisano wa AFCON.
Timu ya Scorchers inalandiridwa ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika, ndipo timu iyi isanapitirire ulendo wake wa ndipiti kupita mu mzinda wa Lilongwe. Amalawi ochuluka anakhamukira makamaka ku bwaloli komanso ena ambiri kudikirira msewu ndi cholinga chofuna kulandira osewera a timu ya Scorchers. Timu ya Scorchers yapanga mbiri mu mpikisano wa WAFCON pamene yakhala timu yoyamba kufika mu ndime yotsiriza italowa koyamba mu mpikisanowu muno mu Africa. Kuchoka ku bwalo la ndegeli, timu iyi inayenda pa mdipiti wa galimoto kupita ku hotela ya Capital komwe anawakonzera mgonero pokondwerera kuti yakhala yachiwiri ku mpikisano wa WAFCON koma itapita koyamba. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wakhazikitsa ubale wa bungwe la Beautify Malawi BIM Trust ndi bungwe la amayi a polisi la Malawi Police Service Women Welfare ndi pempho loti pakhale umodzi polimbikitsa ukhondo ndi umoyo wabwino. Polankhula pokhazikitsa ubalewu, Madamu Mutharika ati mabungwe awiriwa ali ndi mfundo zogwirizana polimbikitsa ukhondo ndi umoyo wabwino wa Malawi. Mwayi mtumodzi wadza ndi ripoti ili. Mayi wa dziko lino Profesa Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzisunga ukhondo malo aliwonse. Iwo ati mabungwe a BIM ndi bungwe la amayi a polisi mdziko muno amagwira ntchito zofanana zopititsa patsogolo ntchito zopereka chisamaliro kwa anthu komanso kulimbikitsa ukhondo ndi umoyo wabwino. Polimbikitsa bungweli, Madamu Mutharika apereka ndalama zokwana 10 million kwacha komanso makina osokera asanu. Ife Beautify Malawi tili pano kudzakhazikitsa ubale umenewu monga fotokoza kale unambika pakathawi ndithu atsogoleri a gulu limeneli tinakumana nawo, tinakhala pansi, tinakambirana, tinaona kuti iwo zimene akuchita ndi zimene ife Beautify Malawi tikuchita ndi zofanana. N'chifukwa chake tinati posavuta kuti tikhale pa ubale, tikhale pa ubwezi. Lero kubwera kwathu ngoti tikhazikitse ubale umenewu chifukwa zolinga zathu ndi zofanana. Zolinga zathu nzokuti dziko lathu likhale lokongola, tikhale anthu aukhondo, tikhale anthu ooneka bwino, tikhale anthu amoyo wabwino. Mawu ake mkulu wa bungwe la amayi a polisi Roda Luhanga anati ubale wa mabungwe awiriwa uthandizira ntchito za bungwe lawo. Iwo ati bungweli analikhazikitsa ndi cholinga cholimbikitsa umoyo wa thanzi komanso ukhondo, zomwe ndi mfundonso za bungwe la BIM. Iwo anayamikiranso mayi wa dziko lino kamba kachidwi chomwe anaonetsa pa programu ya wireless ya Police FM yotchedwa umoyo wa thanzi, yomwe amayi a polisi amakambirana mfundo ndi maganizo osiyanasiyana otukula miyoyo yawo. Mwazina Luhanga anati ubalewu uthandiza dziko la Malawi kukwaniritsa zomwe analamula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti malo aliwonse adzikhala ukhondo. Bungwe la amayi a polisi analikhazikitsa mchaka 1974 pofuna kukweza ntchito za umoyo, ukhondo komanso chisamaliro cha amayiwa. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Dziko la Malawi likupititsa patsogolo pokhazikitsa njira zogwiritsa ntchito moyenera nzeru zamakono zomwe mchingerezi zimadziwika kuti artificial intelligence kuti zithandizire pa chitukuko cha dziko lino. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati AI ili nkuthekera kutukula ntchito za ulimi, za umoyo ndi maphunziro koma pakufunika malamulo amphamvu oyang'anira ntchitozi. Izi zayankhulidwa ku Lilongwe pa msonkhano okambirana za mmene dziko lino lingagwiritse ntchito nzeru zamakonozi. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Boma likukambirana ndi anthu komanso mabungwe osiyanasiyana zakuthekera komwe nzeru zamakono za artificial intelligence zingathandizire pa chitukuko cha dziko lino. Zokambiranazi zikuchitika pansi pa ndondomeko ya Inclusive Digitalization in Eastern and Southern Africa kapena IDEA mothandizidwa ndi banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank komanso bungwe la COMESA. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati boma likufuna kuti maunduna komanso nthambi zosiyanasiyana za boma ziyambepo kugwiritsa ntchito kadaulo wa makonowu. Ana Malomba ati Malawi ikuyenera kukhala ndi malamulo ndi njira zoyendetsera AI kuti kadaulo ugwiritsidwe ntchito moyenera. Njira imodzi imene ya zamakonozi ndi
izi zakuti nzeru zakuya zapamwamba zimeneno zabwera masiku ano tikumazicha kuti artificial intelligence zimene zikutithandizira mutakuona zikutithandizira kukaya kulimi kuona kuti kodi mbewu yaonongeka bwanji kapena kuti matenda anje agwira adza kulimi kapena AI kuti tufuna kuti tike fertilizer menemu tike fertilizer wanji ngwachitowe kapena ndi njira zimene zimatithandizira zimenezo kuchipatalaso chimodzimodzi kuthandizira madokotala kuti adziwe kuti matenda awa ndi matenda akuti kuti no mankhwala ake atokhala mankhwala amtundu wanje njira zosiyana-siyana kuphunzitsiso chimodzimodzi kaya ndi mabizinesi amene chimodzimodzi kaya kuchitetezo kumeneso chimodzimodzi tizidziwa kuti awa ndakabwerebwere kuti awa mapanga awa iya ndaje kupseza kudziko njira zakeso ndi zomwezi za artificial intelligence ndi zinthu zabwino kwambiri koma ifeyo no amalawi kodi nofunso nkumafunsa kuti tili pati tikupangapo chani ndino nchifukwa chake tinaona kuti kuchokera kuboma tikhazikitse mkumano umene tatenga anthu osiyana-siyana mboma ena kuchokera ku university ena kuchokera ku business ena kuchokera kosiyana-siyana mbomamo kubwera pano ndikukhala pansi kuti tipange bwanji kodi tili pati mavuto amene tikumanawo ndi amtundu wanji kodi tipite kutsogolo tiyende mwa njira yanji. Ndipo bungwe la COMESA lati mgwirizano pakati pa mayiko ndi ofunika kwambiri pa kukhazikitsa malamulo okhudza ukadaulo watsopanowu. Mayiko asanu ndi atatu amu bungwe la COMESA akutenga nawo mbali pa ntchito yolimbikitsa kugwiritsa ntchito artificial intelligence ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Bernard Ziwanda ati popititsa lusoli patsogolo zithandizira chitukuko cha mayikowa. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Boma lati ndilodzipereka kuthandiza achinyamata kuti apite patsogolo ndi mabizinesi awo mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo achipiriro mpinga njira ayankhula izi pa msonkhano omwe ukuchitika mu mzinda wa Lilongwe wa National Youth Summit omwe wasonkhanitsa pamodzi achinyamata oposera 1200 kuzakambirana zomwe achinyamatawa mmene angatukulire moyo ndi mabizinesi awo. Yamikani Makanga walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Helix Manemba. Mkatikati mwa msonkhanowu muli misasa yosiyanasiyana yomwe achinyamata akugwiritsa ntchito kuonetsa mabizinesi awo omwe iwo amachita. Wachiwiri kwa nduna yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo achipiriro mpinga njira ati boma limazindikira kufunika kwa achinyamata potukula chuma cha dziko lino ndipo ali wokonzeka kuonetsetsa kuti achinyamatawo ali ndi zonse zofunikira kuti achite bwino pa mabizinesi awo. Uthenga wanga wakulu ndionena kuti boma kuyambira president athu boma lili ready kuti ligwire ntchito ndi achinyamata lufuna limve kwa achinyamata kuti achinyamata mukuona bwanji kuchoka pano ndi kupita mtsogolo. Ndiye pali zimene maprogram amene boma akonza kunena kuti agwire ntchito limodzi ndi achinyamata. Kwa achinyamata omwe akuchita bizinesi mdziko muno ndi monga Tuntufe Mwaluwenje yemwe masomphenya ake ndi akuya. Tuntufe yemwe ali ndi bizinesi yotchedwa Forgiven Shopping Center anati msonkhano wa chaka chino uli ndi kuthekera kulumikizitsa achinyamata awa ndi anthu a makampani osiyanasiyana omwe angathe kutukula bizinesi zawo. Pena achinyamata timaona ngati kuti zinthu zina palibe zokuti yenereza kuti zitikwaniritire zitipitisire pasogolo mabizinesi athu zochita zathu zina ndi zina chifukwa chokuti sitikudziwa chabe kuti miyayi imeneyo ilipo yayikidwa m'malo mwake yayikidwa kunjako kuti ifeyo tiyifikire. Priska Namukopwa yemwe ndi wachinyamata yemwe akugwira ntchito ndi Clean Cities yosandutsa zinyalala kukhala business anati pa msonkhanowu akuyembekezera kukumana ndi anthu omwe ali ndi luso losiyanasiyana. Kunoko kuli ndapeza mayufu ambiri amene akuchita zinthu pa ground zochakuka kwambiri zoti ine nditakuphunzirako. It's not just about kuti ndikubwera kuzaona kuti kupabwera abwana ku Standard Bank koma ndikufuna youth nzanga amene ndingathe kukhala naye pansi kugawana my ideas amene ndina kukhala pamodzi kuona kuti monga ngati mayufu tingatukulani motani. Mkulu wa National Youth Council of Malawi Aroda Misomali anati cholinga cha msonkhanowu ndikufuna kuumba achinyamata kuti adziganiza mwakuya. Tikufuna achinyamata akhale organizable, akhale okuti aziona patali, aziona kuti uwu ndi mwayi koma mwayiwo sukagogodera pa khomo. Iwowo akhale ndi chidwi chofuna kusatira zinthu zochitika mdziko lawo lino la Malawi. Komanso achinyamata amene abwera kuno asangobwera kunoko kuzajambulisa zithunzi ayi, abwere kuzamvesera, abwere kuzayankhula maganizo awo chifukwa zimenezi ndi zomwe atatenge kupita nazo
kuma communities omwe achokera. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi anthu amabizinesi osiyanasiyana, amabanki komanso mabungwe omwe ali ndi cholinga chofuna kutukula achinyamata mdziko muno. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana yafika mdziko muno pomwe mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika anatsogolera mwambo olandira timuyi. Dziko la Malawi likupititsa patsogolo ntchito zokhazikitsa njira zogwiritsa ntchito moyenera mzeru zamakono zomwe mchingerezi zimadziwika kuti artificial intelligence. Ndipo anthu mdziko muno awalimbikitsa kupanga zisankho za mzeru pa zachuma kuti ateteze ndalama zawo zopuma pa ntchito. Takulandiraniso ndipo popitirira nkhani zathu, akuluakulu okhudzidwa ndi ntchito za misonkho kuthandizira malonda ndi kasamalidwe kama uthenga ayamikira ntchito ya World Bank pansi pa Southern African Trade and Connectivity Project SATCP chifukwa chothandiza kufulumizitsa ntchito za misonkho, kuchepetsa mtengo wa malonda ndi kusunga bwino mauthenga. Izi zidadziwika pa ulendo oyendera malo ena omwe akupindulira ndi ntchitoyi. Zambiri mulipoti ili. Kuyambira mchaka cha 2021, banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank kudzera mu ntchito ya Southern Africa Trade and Connectivity Project yakhala ikuthandiza bungwe la MRA ndi bungwe la miyezo ya MPS pokhazikitsa ndi kugwiritsa ntchito makina automated system for customs data Asekuda World muzipata zonse zolowera mdziko muno. Asekuda World ndi makina digital omwe amagwiritsa ntchito pololeza katundu kuti alowe mdziko muno ndi kupereka ziphaso akafika mzipata za mdziko muno, kuphatikizapo mabola a ndege, malo mogwiritsa ntchito mapepala apamanja. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA pa bola la ndege la Bakili Mlusi, Apolline Chagonapanja, adati makina atsopanowa achepetsa kwambiri nthawi yololeza katundu ndipo athandiza mabungwe a MRA komanso bungwe la miyezo la MPS pounika ndi kupereka ziphaso za katundu nthawi yoyenera. Ife ngati MRA system imeneyi yatithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti kale zonse timapanga za manyo kusenza kuti zonse timalemba ndi pepala. Ndiye kuti mmene ndalongosolera muja agent akapanga pa pepala ndikuti amene ngapite ku office ya Malawi Bureau of Standards. Imene kuja pamodzi ndi maofisa athu akaona katundu ndikuti wapanga mbali yawo, ifenso tipanga mbali yawo. Kena kwa wajachaja ndikuti munthu alipira mbali yawo ya Malawi Bureau of Standards ndikuti ife timatenga pepala ndi receipt la manyo ndikubweretsa kuzayika mu system mwathu kuti timalizitse process. So mmene ndanenera papa for zonse zimapangika mu computer panopa zikumakhala zofulumira kwambiri chifukwa panopa palibe pepala lililonse limene likumayenda pakati pa office yathu. Ku office za bungwe la MRA mboma la Nsanje, ntchito inayika makina olowa m'malo mwa magetsi akazima power backup system pa Chingerezi. A Olivia Mlelemba ndi mmodzi mwa akuluakulu ku office iyi ndipo akufotokoza. Takhalapo ndithu muna 2 months opanda magetsi office panopa, so kuzima kwa magetsi kumativuta kwambiri, kumatisokoneza kwambiri ntchito yathu yotolera msonkho kuno Malawi kuno Nsanje. Ndi kubwera kwa power backup system imeneyi inatithandiza kwambiri ngati MRA chifukwa timatha kuthandiza anthu mopanda vuto linali lilonse, ngakhale magetsi akazima makompyuta athu samazima, timakhala kuti tikupanga bi process ndithu misonkho tikutolerabe komanso tikutolera zinthuzo mwachangu osati kuti anthu timakhala kumadikirira kuti magetsi ayake. So kubwera kwa UPS imene kuthandizira kwambiri kumbali ya kutolera misonkho komanso kuthandiza anthu moyenera ku nthawi yoseyo. Ntchito ya Southern Africa Trade and Connectivity Project SATCP ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi ndipo ndi ya ndalama zokwana $150 million zochokera ku banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank. Ntchitoyi ikuthandiza mayiko monga a Malawi ndi Mozambique kuchepetsa mtengo ndi nthawi yochitira malonda komanso kukweza ntchito za mtengatenga m'mayiko awiriwa kudzera ku Nakara komanso Beira. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Alimi mboma la Dedza awalimbikitsa kugwiritsa ntchito mbewu yabwino ya mbatata yakachewere kuti achulukitse zokolola komanso kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira.
Izi zikuza pamene ntchito yolimbikitsa alimi wa makamaka ulimi wa zikhawo ngati bizinesi ikupitirira kulimbikitsa alimi kugwiritsa ntchito mitundu ya mbewu yomwe ndiyopirira kung'amba. Mwayi Mtumodzi wadzandiripotiri. Uwu ndi mtsinje wa Dyambwe omwe ndi malire a boma la Lilongwe ndi Dedza. Kwa zaka zambiri Adalitso Mtulutsa akhala akulima mbatata yakachewere mphepete mwa mtsinjewo. Koma zaka zisanu ndi chimodzi zapitazo iwo anakhala mlimi ovomerezeka ndi boma ochulukitsa mbewu ya mbatata yakachewere. Iwo amachulukitsa mbewu ya mbatata ya mtundu wa Rosita yomwe alimi ambiri amayikonda komanso amapangira chipisi kumafakitale ndinso kuphikidwa m'malo ogonera alendo. Ndapeza maphindu monga pakhomo ndili ndi khomo labwino, ndamanga nyumba yochokera mu ulimi umenewu, nyumba yabwino komanso ndagulako magalimoto angapo kuchokera ku ulimi umenewu. Chimene ndingalimbikitse ine ndi kusafoka. Choyamba chenicheni atsimikizire kulima kachewere, akatsimikizira apeze munthu amene amachulukitsa mbewu amene ali ndi kuthekera kuti aboma ndi maliseche onse akuno ku Malawi akumudziwa mbewu yake ndiyokhazikika ndipo ndiyodziwika bwino kuti iyeyo atha kukwanitsa kugula mbewu imeneyo kenako adzale. Koma akhalenso ndi uphungu mathidwe a fertilizer. Mbewu zina zimafunanso mankhwala chifukwa kudabwera matenda achiwawu ngakhale amatigesi, zimenezo zikufunika chikumba ameneyo azikonzekeretse. Antulutsa ndi mmodzi mwa alimi omwe apindula ndi project yolimbikitsa ulimi wa malonda azikhawo ya Root and Tuber Crops Commercialization yomwe bungwe la International Potato Center ikugwira ndi thandizo lochokera ku ofesi ya kazembe wa dziko la Ireland kuno ku Malawi ku Chigodi EPA m'boma la Dedza. Project yomwe ndi ya zaka zinayi ndipo itha mwezi wa April chaka cha 2027 ikulimbikitsa ulimi wa zikhawo kuti ukhale waphindu pobweretsa chuma komanso kukwanitsa kupezeka kwa chakudya m'dziko muno. Obed Mwenye ndi katswiri wa sayansi wona za zikhawo ku bungwe la International Potato Center ndipo akuti pakufunika kuyika chidwi pa mbewu yabwino ya mbatata yakachewere. Anthu amene akufuna kupanga ulimi wakachewere tizitha kuwasonyeza kwa anthu amene akulima mbewu yakachewere movomerezeka kudzera mu upangiri omwe ife tikupanga mothandizana ndi anzathu a research kuchiteze angakhalenso kwa vumba. Cholinga china cha project iyi ndikuonetsa kuti alimi ali ndi mbewu zabwino zachinangwa, mbatata komanso mbatatesi. Enfield Kanyimbo ndi mkulu za ulimi m'boma la Dedza ndipo akuyamika bungwe la International Potato Center popereka mwayi ogawana upangiri komanso nzeru pakati pa alimi ochulukitsa mbewu ndi alimi yake. Tsiku la lero ndikuwalimbikitsa ndithu alimi onse kuchokera ku Dedza komanso Lilongwe kuti tikamalima tizionesesa kuti tagula mbewu yoyenerera. Mwachisanzo kumene tinabwera tsiku la lero alimi athu ndioti akuziwika ndithu ndi anzathu a research komanso ali ndi zikalata zowayenereza kuti atha kumalima komanso kugulitsa mbewu. Tikasatira zimenezi zitithandiza kuti tikorole zochuluka zimene zingatithandizire kuti tikhale nzakudya zokwanira komanso tipeze phindu tikamagulitsa. Mbatata yakachewere ya mtundu wa Rosita ndiyopirira kung'amba ndipo imacha msanga masiku pakati a 90 ndi 120 zomwe ndi zothandiza alimi mu nyengo ya El Nino. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati mogwirizana ndi apolisi pamodzi ndi nthambi zina zokhuzidwa posachedwapa athetsa malo osavomerezeka omwe ena oyendetsa galimoto zonyamula anthu akhazikitsa mu mzindawu. Konsoloyi yati yachita izi pomwe malo osavomerezeka omwe amataxi ena akumayima akhala akuchuluka mu mzindawu. Innocent Mumba ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Poyankhula ndi MBC ena mwa anthu omwe amachita business ya taxi mu mzinda wa Mzuzu anati konsolo ya Mzuzu iyalekerera ena mwa malo ochitira malonda a taxi zomwe ati zikukhudza ntchito yawo chifukwa anthu amakakwera ku malowo. Ena mwa oyendetsa galimotozi ati nthawi zambiri amangokhala m'malanki omwe konsolo inavomereza pomwe ena akupanga ndalama m'malo osavomerezeka. Amenewo asiti angotithandiza kuti amenewo awauze kuti akhazikise azidula nawo matikiti ngati mene fe tikupangira parankipa. Amene aja 2 minutes ina kama za traisa timing komabe sitingapange blame fojo kuti sinanga mavuto ansewu. Malanki wanakhala kuti asite wanatikhozera ndabwino bwino.
bwezi I think ni magayizi amene akumayenda mwamba wanawonso akumabwera musimu. Kwanza zathu amene akumayima malo osayenera na kwa business yathu zikutukhuza kwambiri because ngati inuyo mudamvapo kuti anthu akuberedwa akutaya katundu sumapezeka anthu ake makamaka samachokera m'malangi ndi anthu ake omwe omangoyima munsewu basi owotchesa ndi kwambirimbiri zikumatikhuza ifeyo amalankifu. Poyankhulapo pa nkhaniyi mneneri wa khonsolo ya Mzuzu Macdonald Gondwe anati khonsoloyi mogwirizana ndi apolisi komanso nthambi zina athetsa malanka amataxi omwe ali m'malo osavomerezeka. Kudziwa kuti ambiri akungopanga mosatsata malamulo zimene zili zodandaulitsa kwambiri. Komabe kudzera mu komiti yapadera imene tayikhazikitsa ife ngati council pamodzi ndi anzathu a road traffic polisi tikufuna tiunikire magawo onse oyenerera ndi cholinga choti wina kakhala kuti akuswa malamulo ngati mabylaws a council a polisi kamanso a director road traffic and safety services azitha kugwapo mwansangansanga. Mzuzu ndi umodzi mwa mizinda yomwe ikukula mofulumira mdziko muno ndipo chiwerengero cha mataxi chakhala chikukwera mzaka zingapo zapitazi. Kampani yoona za pension ya Old Mutual Pension Services yachilimika pozindikiritsa anthu ogwira ntchito njira zolimbikitsira kayendetsedwe ka ndalama za pension kuti anthu adzakhale ndi moyo wabwino akapuma pa ntchito. Nkhani yayikulu pa msonkhano waukulu wa chaka chino oona za pension omwe unachitikira ku Mangochi malingana ndi mkulu wa Old Mutual Service Company a Taonga Manda ati ndikofunika kuti ogwira ntchito azikonzekera bwino ngati angasankhe kutenga ndalama za pension asanapume pa ntchito. Panopa anthu ndi mwayi womatenga ndalama zawo mofulumira. Mwina akhati 5 asandiza ka 5 kuti apange retire akhozotenga ndalama zawo. Olo mwina akhati mwina asiya ntchito akhozotenga ndalama zawo. Koma tikwakumbutsa ma trustees komanso ma members zina kuti ndalama zija ndi za retirement asazitenge zonse. Ndipo akamazitenga zikhala ndi cholinga ndipo cholinga chake choti chakonsekerese akamazafika nthawi yoti apange retire. Nthawi zambiri timaganiza kuti sitisapanga retire. Koma inu ndine mukhoza kugwirizana nane kuti nthawi sichedwa. Adi nthawi sichedwa. Posida bazapeza ana wapanga retire. Bazapeza kuti munthu sunakonzekere kuti wapanga retire. Ndiye ndikwalimbikitsa kuti ma trustees tiawuze members athu kuti tsiku lina lidzafika limene ma members athu asapanga retire ndipo akamazafika kupanga retire adzakhala akonzekera. Chimene amalawi akuyenera kudziwa nchonena kuti zinthu zikusintha tsiku ndi tsiku. Pamene tinali pa last year zinthu zasintha kamu economy indidi ndi malamulo amene regulator amabweretsa chaka ndi chaka. So ndikoyenera kuti ma trustees zikumana kumagawana nzeru. Ndi chifukwa chake umaonanso ulendo uno kuli ma keynote speakers oti achokera madera osiyanasiyana mpaka kunja kuti atiphunzitse mmene koko zinthu azimatani amapangira. Anthu mdziko muno awamema kuti azipita kumalo a Kungoni Center of Culture and Arts kumuwa mission mboma ladedza kuti azikaphunzira zinthu zosiyanasiyana zokhuza chikhalidwe ndi zachilengedwe. Wanena izi ndi mkulu wa malowa Bambo Brendan Oshea pamwambo okondwerera kuti malowa akwanitsa zaka 50 chowakhazikitsireni. Zambiri mulipoti ili. Magule monga aingoma, gule wankulu, sikiri, amaholo dramas ochokera ku Dzaleka refugee camp, komanso masewero zinali zina za nsangulutso zomwe zinachitika pa tsiku la chamale kumalo a Kungoni Center of Culture and Art kumuwa mission mboma ladedza. Mwambo unachitika pofuna kukondwerera zaka 50 za malo a Kungoni omwe anakhazikitsidwa mchaka cha 1976. Mwambo umachitikira pamutu oti kanthu ndi khama. A Kungoni ndi malo opatsa chidwi pa nkhani yosamalira zachilengedwe komanso zachikhalidwe. Iye wapempha nzika za dziko lino kuti ziphunzire pa zomwe zimachitika ku malowa pofuna kuteteza zachikhalidwe komanso zachilengedwe. Zaka 50 ni zambiri. Ndi mphatso zazikulu chifukwa kusamala khalidwe simungati kungochita chowayowayo ayi muyenera kuganiza bwino tisamala bwanji. So kuno anachita choncho. Ineyo pamene
patsogolo zaka 50 pamene tibweranso kuvina pamene ndili ogogo ndiyesa ndibwera ndi ana anga ngati kuona kuti Kalidwe ndichoncho. malemu Father Claude Boucher omwe anabwera ngati wansembe anakhazikitsa malowa mcholinga chofuna kuthandiza luso la zosemasema kwa nzika za dziko lino mcholinga chokuti zitha kupeza chuma chothandizira makomo awo. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana yafika mdziko muno pomwe mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika anatsogolera mwambo olandira timuyi. Dziko la Malawi likupititsa patsogolo ntchito zokhazikitsa njira zogwiritsa ntchito moyenera mzeru za makono zomwe mchingerezi zimadziwika kuti artificial intelligence. Ndipo anthu mdziko muno awalimbikitsa kupanga zisankho za mzeru pa zachuma kuti ateteze ndalama zawo zopuma pa ntchito. Mutha kupeza nsonkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, mawa wabwino.